Hola, hola, yo soy Dayan y bienvenidos a un nuevo video. Y bueno, para este video les tengo un poquito más dinámico, divertido. Más que nada no vamos a saber cómo qué va a pasar porque les tengo una sorpresita. Tenemos a dos invitados que les voy a presentar en este momento. Madison, pasa por favor. Hola. Ella es Madison y el día de hoy nos va a acompañar en este video. ¿Cómo te sientes al estar aquí? Pues me siento bien, un poquito nerviosa, pero bien, contenta, feliz y pues emocionada porque Dayan tiene una sorpresa que nos va a sorprender a todos. Sí, ahorita van a ver. Y el segundo invitado es Nodi. Pues ya muchos los conocemos, siempre está detrás de cámara, pero el día de hoy dije no, quiero que estés aquí. Sí. Entonces, ¿cómo te sientes? Pues ya que Pues ya que. no te crean, la verdad estoy muy emocionado porque siempre esperé este momento como de participar en uno de sus videos y aparte nos tiene una dinámica, entonces vamos a ver de qué trata. Sí, entonces preparados porque les voy a enseñar a continuación más o menos de qué va a tratar este video. Y bueno, como pueden ver, tenemos a la ciega, tenemos al mudo, él no va a poder hablar, de por sí no habla. Y yo, la mocha. Nodi puso las reglas, así que todo, díganselo a él. ¿Quejas y sugerencias? Sí, él fue el que declaró que debíamos estar así. Entonces, pues bueno, vamos a empezar. Y para esto también vamos a hacer como... Tú no puedes hablar, güey. ¡Sobe! Bueno, para todo esto, aparte de que ya estamos, bueno, yo amarrada y ellos así, vamos a poner otra dificultad y es que vamos a preparar una recetita que vimos por Instagram, que son como unos conitos, pero de carne molida preparada. Entonces nos van a acompañar a ver qué tal nos salen, a ver si son comestibles. Y más aparte, ¿qué más vamos a hacer, Madison? Pues aparte de que nuestra primera dificultad es no saber cocinar, pues todavía le agregamos todavía más dificultades. Una ciega, una muda y pues una sin mano. Todavía peor, pues hay que ver a ver si no terminamos en el doctor con esta dichosa receta. Y así sí, pues les transmitimos en el doctor. Y también, mientras cocinamos, tenemos varias dinámicas que van a ser contestar preguntas, quién es más probable que, y otras por ahí que tenemos que preparamos entre todos. Pero para esto, ahí sí va a haber una regla que, o un permiso, por así decirlo, que si nos vamos a poder, por ejemplo, bueno, yo, pues no voy a necesitar nada. Pero, por ejemplo, en el caso de Nodi, pues sí va a poder contestar, o Madison sí va a poder ver en su dado caso si lo necesita. Así que acompáñenos. Y bueno, primero vamos a tener los ingredientes. Yo tengo una lata de chiles adobados, un jitomate y también una zanahoria, pero ya no pude agarrarla. Yo por este lado tengo la carne molida, que es el ingrediente principal de la receta, y por el lado de Nodi, que en este caso es mudo, entonces le tenemos que ayudar, tiene las tortillas de harina. No, creo que ya sentí que es el queso. El queso y las tortillas de harina. Vamos primero a preparar la carne y la primera tarea de Nodi va a ser picar el jitomate, la cebolla y la... que no puede sobrar. El jitomate y la zanahoria. Y la muda. Ah, no, la ciega. Yo pues trataré de sobrevivir. Porque no veo nada. Yo que voy ya pegué en la pared. Ahí te vas a quedar como las castigadas. Ajá, yo así con la No, pues ahorita a ver qué hace Madison. ¿Para qué sirve? Tú vas a preparar el agua de sabor. ¿Yo? Sí. Ok. Y a Madison le va a tocar hacer el agua de sabor porque pues para evitar riesgos. Y quebró el garrafón. No, y sí tiene que ir por él porque no hay agua en la jarra. Y luego, Derecho.
Y yo y prendo toda la... Derecho hasta que topas abajo. Ok, pero lo tengo que cargar. Sí. Ay, no. Ya me lo quito. No puedes ver. ¿De qué se todo? Ok. Ya. Pues tú ponte a picar. No se pica. De modo que tú agarras el jitomate y lo picas. Sí, güey. A ver, la tabla. Ya la lavé. Ush. Ay, lo estoy agarrando. Esto sí fue para el garrafón. ¿Dónde está el agua? No, a ver, yo te la traigo. La llave. Para que lo subas. Quita la ciega esta. A ver, Madison. Tú sostén la jarra. Ok. Ay, pero que no se ve el cuchillo, ¿verdad? Sí se puede ver. Espérate, te voy a quitar. Ay. Listo. ¿Cómo lo picas en cuadritos? ¿Y yo qué hago? Igual que la jarra, güey. Ya, se llenó. No, se aguanta poco más. Un poquito. Ya. Se tiró. Sí se tiró. No, casi no. Ahora Pero sí. tengo que dejar espacio para el azúcar. Sí hay. Ah, yo no le pongo azúcar. Ah, ok, muy bien. Yo le pongo esplenda, está bien. Mira que. Es que no tengo azúcar. Y yo. Y la esencia. En el refri. Pero para saber cuál es. No te puedes llevar el garrafón, ¿no vi? Para que no esté aquí. Ay, esto no sería más fácil molerlo. No voy a encontrar la esencia. Quise hacerme la independiente, pero no voy a encontrar. Suéltala tú. No puedes Ahí hablar. está. Está en el refri. Ay, no di. ¿Qué estás haciendo? Picando el jitomate. Pero Nodi lo tiene que picar. Ahí está en el refri. ¿De qué la van a querer? ¿De jamaica o de tamarindo? Jamaica o tamarindo. De Jamaica. No. No, tú me quieres variar. Ahí está. Todos quieren que lo haga. Y está muy concentrada. Más o menos. Ahí sí que tanteale. Está. ¿Y yo? ¿Qué hago? Abro la lata. Ah, las tortillas. La carne. Pues necesito eso picado. A ver cómo se ve. Ah, ok. ¿Qué tal se ve? ¿No? No. ¿Le falta? ¿O no le echamos nada? No, espérame. Pruébala. Ah, me pasan una cucharita. ¿Cómo es la cuchara? Ay, nomás me la aventaste aquí ni me dijiste cómo es. Es un cuchillo. Ah, no, sí, es una cuchara. Pobrecita.
No, creo que aún le falta. Ay, le ¿Crees ayudan a que qué? poner este allá. ¿Crees que qué? Aún le falta. No, vi. Ok, listo. ¿Me podrían pasar la esplenda, por favor? Ahí está. ¿Dónde? Ahí donde pusiste los dedos. Ay, pero son sobrecitos. Ay, voy a durar un año. Sí la tiene, Dayan. Ok, no sé, no vi. A ver. Sí. Sí, ok. Es que está. Ay, no, la verdad, después de este reto sí voy a admirar a las personas que pierden la vista o algo, porque no inventes, yo no sé cómo pueden. Bueno, no sé si ustedes han escuchado eso de que dicen que cuando a veces llega a pasar que alguna extremidad o alguna capacidad que tenemos desaparece, automáticamente nuestras demás capacidades se agudizan. Sí. Pero no manches, sí estabas acostumbrada. Sí, no inventes. O sea, yo que por ejemplo ahorita estoy así, digo, no, ay, no. Me siento como en tinieblas. Ay, no, Ay, no, creo que ya le eché mucho azúcar. no creo. No. Quedan muchos ¿Quieres otra sobrecitos. cuchara? Sí, Sí la tiene. sí. Ok. A ver. A ver, ¿qué va a hacer? La carne. No, es que yo sí me debí de haber agarrado el cabello. Acá, ay, acá está la cuchara, ¿verdad? Sí. Ay. Sí es esta, sí. Sí. No. Imposible. Platiquen Ay, no, o algo. esto está muy difícil. Déjenme enjuago la cucharita. Ay. Ahí está. Y el agua. Ay, movieron el agua, ¿verdad? ¿Dónde está? Ay, Sí, escuché que la pusiste. O sea, todavía me quieren hacer el trabajo más difícil. Ay, no, yo no me puedo agarrar el cabello. Que no te ayude. A ver, sí. Espérame. Ay, pero traías el jitomate. Sí. Te huelen las manos a puro jitomate. El jitomate es bueno para el cabello. Tu madre. Oigan, hay algo aquí tirado. ¿Qué es? ¿Una garra? Sí, el trapo te lo llevaste. Hijo de la verga. Si tardó un buen. ¿Me podrían pasar un vasito? Ah, ¿tú quieres? ¿Eres mudo? Tú no puedes hablar. Así ya. Ándale. Ándale. Te falta otro jitomate. Debes de picar dos. Sí, porque si no va a quedar bien pobre de por sí. Mejor deberíamos ir poniendo la carne a hacer, porque es la que más tarda. Pero es que necesito la cebolla. No, primero la puedes hacer y cuando esté a media cocción le avientas la cebolla. Ya, pues ya. Top Chef, call me. Pues creo que el agua ya. Ya fue. Sí, ya quedó. Porque dices que se está tirando, ¿verdad? Entonces ya no le cabe más. Miren. Dice que porque tiene que limpiar.
Yo digo que toda la cebolla. Sí. ¿Toda? ¿Qué? ¿Qué dijiste, güey? ¿Qué? Que toda. ¿Con qué cuchillo? Con el mismo. Ah, ¿que dónde pones eso? El papel. Pues, Ya. ahí está. Útil. Ah, no, igual en cubitos. No se pica la cebolla. ¿Cómo no? No sabes picar cebolla. Te vas a morir. Voy a tener con quién contratar. Ah. A mí. Y bueno, vamos a empezar con las dinámicas que le dije. Ay, pero déjenle apago la cazuela. Las dinámicas que les dije. Y la primera es para... Para todos. ¿Quién es más probable que? Entonces esta va dirigida a todos. ¿Qué hago? Vas a contestar. ¿Quién es más probable? ¿De qué? ¿Quién es más probable que llegue tarde? Ay, no sé. Dayan. Señor. Ah, señalo. Pues no sé dónde están. ¿Cómo lo voy a señalar? A ver, ¿quién es más probable que se haga famoso? Dayan. Yo siento que también no vi. Madison, te falta crear contenido. Te falta programarte, nena. Es que soy muy tímida. Por eso ya te estamos impulsando a que te abras más a la cámara. Burlo de todos. ¿Quién yo? Ay, pobrecita. ¿Qué digo? ¿No tienes tú? No, güey, pues si tú no tienes que hablar. De hecho, A ver, así. Así. cada vez que hable este güey hay que Sope. meterle un sope. Sí. ¿Quién es más probable que desaparezca una semana sin contestar mensajes? No, di. De la nada. Ajá. Sí. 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 No, yo no me desaparezco. No, Madison no. No, di. Sí. Y luego... ¿quién Pero es- ¿por qué? Tenemos que decir el por qué. Ah, ¿por qué? Porque deja de contestar de la nada. Yo Sí. siento que es porque aunque no habla mucho de sí mismo, sí de repente se satura por el hecho de que aunque le gusta convivir con muchas personas, como que siento que hay momentos donde como que se satura Se de mucha sobrecarga. energía. Sí. Y lo que quiere es como desahogarse un poquito, pero él solo, como que lo que quiere Sí. es drenar tanta energía. Siento yo. Sí, luego llama que le hagan su limpia de huevo y ya Ajá. Y el huevo, rejuvenece. El huevo bien podrido. el huevo seco. ¿Cómo? Rejuvenece. Rejuvenece. Ay. Tienen comiendo de su mano. Ey, lo que tú digas. Lo que tú digas. Sí, güey. Ya te entendimos. A ver, ¿quién es más probable que consiga el trabajo de sus sueños? No, Di, porque ya se está dedicando a eso. Ajá, sí. Sí. Es que siento que Ya- no tiene mucha perseverancia, o sea, es Sí. como muy, como que si se propone algo, Sí. está como de poco a poco, pero llega al punto donde acumula tanto que ya en cuanto menos se da cuenta ya lo tiene. ¿Quién es más probable que se vaya a vivir a otro país? No, Di. Sí, porque Madison. ¿Por qué? Sí. Sí, siento que yo, siento que yo, porque hoy acabo de volver de Aruba. Contexto que no entienden. No sé. Yo digo que no, Di. Siento que no di, pero por trabajo. Sí. O sea, no quedarse, pero sí a andar de tingo el tango. De cola suelta para todos lados. De hecho. Todo yo. Métele un soplo por hablar. Tú solo. A ver, yo agarro la cazuela y tú le echas la carne. Ok. Es esta, ¿verdad? Ujú. Sí, está ahí. Sí. Sí, la tiene. Sí. Te falta un pedazote. Ay. Se cayó afuera. Sí. Déjala agarrar. Ay, no.
mueves? Sí, ¿no? No, está acá. Aquí. Sí, acá está la cazuela. Está grande la cazuela. Más o menos, mediana. Si quieres agarrar la cazuela para yo echarle la sal. ¿De grano o de cuál? Sí, yo creo que sí, de grano. ¿Qué? ¿Qué vas a tirar? Pues no ayuda. ¿Le echas la sal? Ah, no, esto es chía. Cuerpo. Y ahorita que tire toda la carne. Ay. ¿Cuánto será bueno? Así no. Sí, ya si le falta le echamos más al rato. Le tapo. Ah, tú deberías de echarle ya el jitomate. No. Primero la cebolla, ¿no? ¿Eh? Primero la cebolla. Porque el jitomate se va a desbaratar mucho. Sí. Yo por mientras voy a limpiar poquito. Más que nada el agua. ¿Verdad? ¿Qué vas a hacer? A limpiar el agua. Pues desmadre, güey. Pero si ya viene limpiado. No se le quita, güey. ¿Qué? El color. ¿Qué no se El quita? color. ¿De dónde de ahí? El agua. La jamaica. El agua. Es una chiche. Es de Nodi. Ayúdame a menearle. Porque si no se va a quemar. Con todo No se quita. cuchara. Con todo cuchara. No sé. Te la di. No, yo creo que sí, pero ¿qué le pondré? Con cloro. Sí, claro. Con acetona. Ah, a ver, déjale, pongo cloro. Así, ¿verdad? Sí, así. Sí se ve bien. El video. Pero se cortaba, ¿no? El video, ajá. Se cortaban corta y luego Se cortaban a la enrolla. mitad. a la mitad. Sí. Ujú. ¿Qué? Sí, ahorita lo lavo yo si quieres. A ver, prueba el agua. Ah, no, tú no puedes. Sí se cortó bien. Sí. Así, Ándale, ves, así es. sí, pero se va a salir. Eso sí. ¿Tanto para una tortilla? Pendeja se hace. Es que se dobla. Tú estás hable y hable. Sí, métele un soplo otra vez. Yo bien ciego. Venga, será. Ujú. Pues es que yo no veo cómo lo estás haciendo. No ves, güey. Si es como lo está diciendo Madison. Miren. ¿Ves? Es a la mitad. Que sí. Que así no es. Mira. ¿Ves? Y le pone un palillo. No, es que no manches. Pinche tortota de... No, me gusta más como lo hiciste tú. ¿Quién? Tú. Ah, ok. ¿Dónde los hago así? Yo estoy limpiando. Con metiche. Que por metiche. Oh, ten. Aquí están los palillos. Pero, ¿y los palillos dónde van? Aquí. Para que no le tengas que sostener. De aquí. Ajá. Aquí está el pliegue. Pues ahí nomás como que agarra las dos capitas. Ok. ¿Y si está bien cerrado de aquí? Bueno, le falta poquito. No, chipotle y salsa de jitomate, ¿verdad que sí, Madison?
No, nada más el chipotle porque ya le pusieron el jitomate, ¿no? Pero era jitomate picado. ¿Y cómo se lo echaron entero? Sí. No, no me digan que se lo echaron entero. Sí. Ujú. No, así no era. No, pues no. Si no vamos a tragar un mierdero. No, Dayan. Ay, no. No me dijo. Nunca pongan una cocina, por favor. Ve. Es que por eso él se ve así. ¿Cuántos hago? Unos. ¿Qué será bueno? ¿10? ¿15? Yo sí no. Mete el otro sope, volvió a hablar. Está bien. 15. Dayan, si Sí, ¿no? ya le echaste el tomate entero. Sí. Sí. Ay, no. Pues es que con el calor se desbarata, ¿no? No. Ahorita se lo quitamos. Si quieren mejor ya me voy. Es para que ahorita le des la mordida. Pero no, imagínate. Pues puro jitomate, ¿para qué comprábamos carne molida? Ahorita te doy para que lo pruebes. Ay, no me vas a quemar el hocico. Ay, me voy mucho calor porque está madre. Me estoy derritiendo. ¿Cuánto chipotle le ponemos? La verdad. Ese sí, así entero. No, primero píquenlo poquito en la tabla, porque lo compramos entero, ¿verdad? Ujú. Píquenlo poquito en la tabla porque si no se les va a dificultar acá en la cazuela. Vamos a cantar una canción, Dayan, porque nosotras no estamos mudas. El otro güey como quiere hablar un chingo. ¿Qué? ¿Qué dice? ¿Qué? Háblame. Que ya mero está. Y si jugamos a los tortillas. Ándale. Rico. Ah, pica el chipotle. Te No, dije. sentí tu vibra. Me quieres pegar. Te dije. Ahorita sí. ¿A quién le pegué? Me dio un putazote, güey. Es que escuché cerca de dije, no, dijo. Y ahorita nos tenemos que bañar con huevo. No, sí. Los bañamos con claras. Es que es para que queden crujientes, no creo. Ahí. Bueno, ahorita los lavamos. Los lavamos. Ahorita los bañamos. Ay, no. A ver si no nos curseamos. ¿Eh? Oigan, si vieron eso de que se había ya muerto la mamá de Kimberly Loaiza, Ah, sí. ¿sí creen que sea cierto? Yo digo que sí. Porque me salieron varios videos también de que ahora cómo te vas a sentir de saber que tu madre murió o algo así. Oye, ¿cuándo se murió? ¿Ayer, no? Yo empecé a verlos ayer los videos, pero no, o sea, la verdad Pero no, sí ya confirmaron. no sé, pues supuestamente vi que alguien había hecho un video diciendo que esta Steph como que había salido a decir algo, pero la verdad no, No lo viste. ajá, no lo vi. Listo, ya está. ¿Qué más hago? Ah, pues sácala al huevo. Pero no son tan... O sea, ustedes arrímenme las cosas. Sí, porque... Los huevos. Ay, ¿tengo claras solas o tengo huevos? ¿Qué? ¿Cómo ven ustedes? ¿Les gusta, o sea, completo?
Pues sí, ¿no? Yo digo que mejor completo Sabe más rico, ¿no? Ajá, y pues también para no gastar tantas claras. Qué mala esta. No. Yo digo que con 2, ¿no? Para Dos. ver si ya... Con permiso. Voy a tirar basura. Entonces, me pasan un platito para... Hondo. Mientras los voy bañando, uno así extenso para irlos poniendo ya cuando tengan el huevo. No, 2. En ese. Pero que sea un platito que podamos meter al micro. ¿Para qué? Digo, al horno, ¿no? Porque van en el horno. ¿Los vamos a hacer en el horno o en la freidora? ¿Cómo ven? En es la casi freidora, lo ¿no? mismo, ¿no? Sí. ¿Dónde está la basura? Ah, ya. Dile a ti no, güey. No la tiene. Sí. Qué ojete. Ay, se quedó adentro el otro huevo. Deja guardar estos chiles. A ver, Dayan. Tú no estás cuidando la carne. Se nos va a quemar, no di. Dinámica número 2. Porfi, síganme si los tiro, ¿eh? Mira, ya págale a la carne. Pero no le han puesto la sal. ¿No lo han probado? No. ¿Tú ya lo probaste? Ah, ya le pusimos sal. Ah, no, tú no puedes probar. A ver, déjalo pruebo. ¿Qué? Ah, ¿lo pruebo? ¿Olerlo? Pues sí, huelo. No. Pues espérame. Pues no huele muy rico, pero... ¿No te huele rico? A ustedes sí. A mí sí, a ti. ¿A ti no te huele rico? No. ¿A qué te huele? Dependiendo del día. No lo tiro. No. Como que sí le falta poquita. ¿Qué? Yo. Jackie, Yo. ¿ya hizo espuma? ¿Seguros? Sí. ¿Me pasan, Madison en putiza. ¿Me pasan el otro platito? El extenso, porfis. A ver, pruébalo. Ay, ay, perdón. Pruébalo, Madison. No, con cuidado de que está medio caliente. Espérate, está caliente. Ay, es un pedazote. Ay. Le falta sal, ¿no? ¿O qué le Pero falta? muy poquita porque como lleva el queso no sabemos qué tan salado está el queso. Y no sabemos qué tan salado me quedó el huevo. No, mejor ya no le pongas porque no sabemos qué tan salado me quedó el huevo y el queso. ¡Ay! ¡Ay! Me asusté porque sentí una pelusa ahí en el micrófono. Piedra, papel o tijera. ¡Ay, qué! ¿Qué están haciendo? Piedra, papel o tijera. ¡Ay, qué! ¿A quién le están pegando? Piedra, papel o tijera. ¡Ay, no! Se están pegando muy recio. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Ya. No me peguen. No, hay que jugar. ¿Yo? Espérate, tú no se vale ver. Piedra, papel o tijera. ¿Qué estás diciendo? Pero ya acabé. Dale. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Esta se quería vengar. No, hombre. Con la izquierda. Me huele a huevo la mano. ¡Ay! Ni se vio. Mira, ¿Qué pasó? mis perras se van a comer la tortilla. Ay, me quieres pegar. Más para allá. Duna. Pues ahora sí lo rellenamos, ¿no? Ah, pues ya. Entonces, No sé.
Pues los vamos poniendo, ay, en la freidora. Ujú. Ay, ya me despeiné. Dinámica número 2, preguntas para conocernos más. Bueno. ¿Cuál ha sido uno de los mejores momentos de este año? Esta pregunta va para Madison. Para mí. Sí. Ay, no sé. ¿Qué podría ser? Creo que... no sé, creo que haberme movido para acá, para Lagos. Como antes estaba en otro lugar, el haberme regresado aquí a Lagos creo que ha sido uno de los momentos más bonitos, porque pues sí, me ayudó mucho como a crecer conmigo misma y cosas así. Bueno, qué bueno que te cambiaras para conocerte. Ay, sí, mucho. Esta va para Nodi. No, en esa sí puedes hablar. Sí. ¿Qué es algo de lo que te sientes orgulloso? De nada. No se crean. Siento que en este momento me siento orgulloso de la persona que me estoy convirtiendo porque literalmente siento que voy por buen camino. He perdido muchos miedos y pues Está vamos viendo. para adelante. No veas. Si tú estás hablando, que yo no pueda ver. Bueno, tú al contestar te podías ver. ¿No que sí? ¿No que sí? Sí, Dijimos que cuando respondieras podías ver sí. y yo podía hablar. Desaprovechaste. Desaprovechaste, ya quédate así. ¿Qué consejo le darías a tu versión de hace 3 años? Bueno, Sin llorar. viendo mi posición de hace 3 años, yo creo que el consejo que le daría es que no tuviera miedo, que todo lo que me estaba pasando en ese momento era por algo, que me iba a ayudar a crecer, tanto como persona como en todas mis metas, y que actualmente, o sea, que no tenga miedo porque le espera un buen futuro, que aunque parezca difícil, que le eche muchas ganas porque las cosas que se vienen son mejores de las que piensa. Ese es mi consejo. Un aplauso, porque se pone dinámica. Ya se acabó. No, falta otra, Ah. pero vamos a terminar de... A ver, baila. No. Y bueno, ya para que no hacerles el video tan largo, vamos a terminar de enmoldar los conitos. Los vamos a dejar haciendo y mientras se hacen, les vamos a hacer la tercera y última dinámica. Y ya al final, Bueno, Di. y ya al final, obviamente ya no vamos a tener la mano amarrada, ni vamos a estar tapada de los ojos, ni de la boca. Y vamos a mostrarles y a probar el resultado final. Mira nomás. ¿Así no? Ya. Ese ya está, Madison. ¿Pero dónde lo pongo? En la freidora. Ahí, no. Ahí está el molde, ahí. Chicken. Yo sí, sucesivamente. Miren, así es el resultado. Bueno, todavía no. Los vamos a meter a la freidora, yo creo, unos 10-15 minutos. A 100... ¿Qué será bueno? 160. Para que queden doraditos, crujientes. Así. Y esperar. Dinámica del día de hoy. Ahorita les vamos a mostrar los resultados, pero antes vamos a terminar con la tercera dinámica que tenemos en conjunto. Y para esto van a empezar Madison y Nodi. Bueno, va a empezar Madison de que ¿cómo nos describes en una palabra y por qué? Después de que te trató mal. Pues... Primero con Dayan. Tranquilo. Pues a Dayan la describiría bajo mi perspectiva, como nobleza. O sea, se me hace como una niña muy noble, como muy linda, como que realmente tiene como una visión muy linda de la vida. Y es algo muy bonito, o sea, encontrar personas con nobleza, porque pues no hay mucha gente así en el mundo. Entonces cuando las encuentras, aprendes a conectar fácilmente con ellas. Gracias. Y a Nodi lo describiría como creativo. Es una persona muy creativa, es una persona muy, con una mente muy abierta, una mente muy, muy activa. Entonces, una persona muy, muy creativa. Nodi tiene una mente que
hace cosas que no te puedes imaginar y ya cuando las ves materializadas por él, la verdad son totalmente mejor de lo que pensaste. A ver, ahora, Nodi, ¿cómo Tú. nos describes? No, tú. A ver. Yo describo a Madison como una persona soñadora. Porque siento que es muy difícil perder tus miedos y venirte a una ciudad más grande a apostar por tu talento y al final de cuentas salir adelante y que dices, si ahorita me propongo algo, lo logro y siento que vas muy así como así. Ves una meta ya y ahí vas y vas a llegar muy pronto. Gracias. Y ya. Y aparte también porque habla mucho. Perica. Por eso Pues, Hoy fui la ciega. a Dayan la describo como una persona perseverante porque siento que en el tiempo que la he conocido ha pasado por muy malos momentos y siempre le he dicho que estoy muy orgulloso de ella porque digo, no manches, a ti te pasan 1000 cosas y muy fuertes y al final de cuentas todo logras, todo lo que te propones lo logras. Ahora tienes un nuevo departamento, a veces está llorando por cualquier cosa, pero al día siguiente ya ella lo logra, entonces siento que todo lo que ha logrado lo ha logrado sola y siento que eso es de admirar mucho. Bueno, tengo a muchas personas que quiero y están conmigo, que son mis apoyos. Entonces, pues sola no estoy, pero de todas maneras. Y bueno, me toca describir primero a Madison. Pues yo siento, te describiría como una persona empática, porque conectas con todas las personas. He visto cómo, pues sí, literal, tienes una esencia que cabe en cualquier lugarcito y dejas esa huella, pero siento que más que nada es por tu empatía. Desde el primer momento que te conocí, pues fuiste una persona muy linda, muy empática conmigo, que fue como lo que me gustó y me llamó tu atención, porque pues no todas las personas tienen como ese don de sentir lo de los demás. Y siento que eso te caracteriza. Y de Nodi, pues también iba a decir que perseverante, pero pues ya que me lo ganaste, una persona Perseverante. amigable y no, una persona amigable y porque pues eres de que conoces a cualquier persona y ya tu amiguis. Pero no solamente eres amigable en el sentido de querer tener amigos, sino que realmente eres un buen amigo. Y lo digo por caso propio, que me has apoyado mucho y eso te lo agradezco. Ahora sí, Así es. lloren bonito. Ajá. Y yo, Adiós. bueno, ya, hay que terminar el video. ¿Cómo te sentiste? ¿Cómo iré yo? Pues yo me sentí bien. No, en general. No, la verdad me divertí mucho, nos estuvimos riendo de Madison. Ay, y, sí. Pobrecito. y pues me la pasé increíble. ¿Y tú, Madison, cómo te Yo la verdad me sentí feliz, sí fue una experiencia muy diferente porque pues nunca me había tocado hacer cosas sin ver y pues contenta, creo que también cuenta mucho con quién estás y pues en este caso la verdad con ellos me la pasó muy bien, entonces sí fue una experiencia muy bonita. ¿Te desesperaste? Sí, es muy desesperante estar sin ver y Ya. más cuando es Nodi quien está a tu lado. Y al final, nuestros ojos. ¿Yo puedo ver? Yo estaba bien estresada. Bueno, y ahora sí, pues a No. lo que vinimos a A hacer lo en que el nos video, echa, porque a lo hace que hambre. hace hambre, ajá. Vamos a mostrarles el resultado. Tirititi, Tarán. vamos a ver. Tirititi, tirintintín. No manches, sí se ven bien buenos. Miren, mira, Sí, se ven bien ricos. Soporte. mira, soporten, sí nos quedaron buenos. No les teníamos fe, menos Madison, Sí, la verdad. porque como no vio, no sabía cómo se iban a ver. Pero hay que probar uno cada uno. ¡Ah! Misil. ¿Quieren salsa? No, yo digo que así los probemos sin nada para ver qué tal queda. Sí.
¿Ya? ¿Sigues grabando? Sí. Y Vamos a miren. morderle. Ay, pero quiten el palillo. A ver, que se escuche como truena. Mira. Aquí tenemos el micro. Miren. Ya. Ya. Un corno. Mm. Ah, rico. No le faltó sal. Como que el huevo tenía sal. Qué bueno que no le pusimos, si no. Un chingo de sal. No, sí quedaron buenos. Yo sí les doy. Una salsita. Siento que, ajá, le falta picosito. Sí. Les doy un 9 de 10. 8. 8.5. Yo 9. Yo un 9 también. Un 9. Yo siento que nomás porque le falta algo picosito. Un chimichurri o algo así. Y el agua. El agua. Hay que probarla. Sí. Vamos a ver. Vamos a probar el agua que hizo Madison. Ay, yo sí que tenía hambre. Bueno, voy a hacer almorzado. Qué bueno. Y bueno, vamos a probar el agua que hizo Madison. A ver qué tal te quedó. Se quitó el aire, ¿verdad? Sí. Yo pensé que iba a llover. Sí, no la probé, sí, sí. No, yo sí la probé, está buena. Por eso. Sí quedó rica. Sí, sí quedó buena. Dulcita. Está poquita dulce, pero está buena. Le falta azúcar. Oye, Ay, no, diabetes. es más diabético. ¿Saben que le agregaría hielos? Y bueno, esto fue todo por el video. Espero que les haya gustado, que se hayan reído con nosotros y de nosotros. Y pues nada, bye, denle like. Comenten. Y suscríbete. Adiós.